Уткин Кирилл, Савва Николаевич Михайлов аатынан Чыамайка орто оскуолатын үһүс кылааһын үөрэнээччитэ, Мусьяна Сосина, Герой Федор Кузьмич Поповка. Үлэ-хамнас үөһүгэр иллээх дойду сураҕа, самаан сайын түбүктээх от үлэтин кэмигэр. Көппөлөх кыргыс күнэ, хара хааннаах илбис түүнэ, сир ийэни утаппыта, кэнчээрини кэлгибитэ. Фашист хара санаата улардык сири аймаабыта, ыччат дьону ол кутаата, кыргыһыыга ыҥырбыта. Сылгы миинэн сахалар алаас сиртэн аттаннылар, хара дьайыы соннорорго хорсун дьоннор туһуннулар. Көһүппэтэх көрсүүттэн саллыбаттар саллааттар, өстөөҕү самнарарга, кыайыыны уһансарга. Хорсун хоодуот өбүгэбит кыһыл былаах күөрэппитэ, иллээх олох туһугар сэриилэһэ киирбитэ. Сэмэй саха хорсун уола Герой Сүөдэр кыргыһыыта саха кутун бииргэ түмэн кыайыы суолун арыйбыта. Мэҥэ сирин тааҥката Сүөдэр аатын сүкпүтэ, уоттаах сэрии толоонугар кыайыы суолун сирдээбитэ. Ааспыт үйэ кыргыһыыта норуот бүттүүн түмсүүтэ, Кыайыы күнүн өргөйүн аан дойдуга аҕалбыта. Сааскы халлаан сандаарбыта, кыһыл былаах күөрэйбитэ, үлэ күөстүү оргуйбута, иллээх олох эргийбитэ.